eina, ringkaphā eina khangareo china ithumwui kharinna kaji team khaniwui players bing saikorali Prohona tamchitheimilu. Witness sāki kaji yangsangda khalei ithum saikoralila ringkaphā samphang ngasakmilu. Aja eina haophoklaga kakup eina tangda Prohowui sokhami, ngayurkhami ithumna potdalei. Nawui ming tekmateimeiranu, ithumwui mirin atam saikora nawui pāngli horsangli. Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Village ngareolaga Kuirei eina Seihai Khunou ngareolaga Kuireina goal kathum zanghaira. Mr. Ningzanna goal kathum zanghaira, Mr. Ningzanna hat-trick thaihaira. Kala the first hat-trick chi Mr. Ningzanna thaihaira. Chieina ngasoda kachāna sāhaoke. Ithum conference hall zangkhavaiwui shongfa phei chili Alto akhali ithumwui phone akha manghaowa. Chieina kachikathā mina samphangda leiakha ishi compere chiwui pāngli kharā misangmilu. Phone chi Oppo na. Kachikathā mina samphangda leiakha phone chi ishi comperes li kharā misangmilu da nathumli request sāngaida lei. Chieina leishiya gari singda khaleibing, nathumwui gari park kasā atam tharan, hichangli ot khuira da maphaninghailu, nathum chabi mathālāk eina lock sālu kaji hi gari mapubingli remind sāmida lei. Alert miluishinda lei, gari mapubing nathumna car park sāhai atam tharan, nathumwui ot aman kasat zangda khalei chi car li zanghailaga lock masāla mazathuihailu, nathumwui car chi mathālāk eina lock sāhaimilu kaji hi nathumlila alert wui vang chi chishatmingaida lei. Arui ithumwui sports football first match hi ngareolaga Pire versus Sihai Khunou ngareolaga Pireina goal kathum eina yuihaira.